Terris Karel. Tervist. Nii, Beach Grind. 3500 attendijat. Kuidas rahul oled siiamaani? Väga rahul võib olla. See kõik on tulnud väga raske töö ja vaevaga. Et, hea on lõigata vahepeal seda töö vilja. Mõnus. Kui alustasite ja tegite esimese grindi, siis kas millist olid ootused üldse? Ei olnud väga suured ausutades, kuna kui me selle idee Hollywoodile välja pakkusime, või kui Joosep pakkus tol hetkel, siis ta kaasas meid hiljem. Aga Attend hakkas järsku hullult tõusma, nagu nii muu seast keegi ei vand tähelegi ja tuli kohale ka reaalselt nii palju inimes. Mul oli wow. Noorest saati metalit kuulanud ennult. Sellist väga-väga jõhkrat metalit. Alkari. Jaa, just. Aga kuidagi see jõudis sinna. Minu jaoks on nagu see uue kooli tapstep on praegu nagu selline elektrooniline metal põhimõtteliselt, et sealt ka nagu kuidagi sinna jõudnud. Kuhu edasi siis? Kas ma ei usu, et unised või kõik lootsed juba purustatud on, et kindlasti saab kõrgemale ja kaugemale peal? Selle suve alguses me avasime oma klubi Pärnusse. Mega buss. Tulge. Oh jee. Jaa, mul on sellest kodutöö veits tegemata, et räägi lähemalt sellest. Väike mõnus keldriklubi. Ise ehitasime kõik. Lõhkusime bussi, värvisime, betoneerisime, lõhkusime seinasi, kõike. Tahtsimegi sellist mõnusat kohta Pärnusse teha. Siin on ainult nagu paar head sellist muusika kohta oli vaja. Nagu, ma arvan, et see tuli välja. Teist üldse teate kogu see kamp? Mihkliga ma kunagi, kui veel reidi ajad olid, siis ma seal kuidagi hakkas suhtlema. Seal mingi teatud kogukond, kes kogu aeg koos kuskil maja pidudel ja siis me seal nägime teine teist. Ja siis mingi hetk paar aastat tagasi sattusime kokku, klappis väga hästi, hakkasime mussi tegema ja vägev. Joosepiga, pärast seda, kui ta nad selle MTV auhinna võitsid, siis meil oli väga lahe prooviruum bändiga Linnahallis. Nad tahtsid seda oma video tegemiseks kasutada ja siis kutsusid meid õhtul, oh, thanks me, et tulge meile peole ka õhtul. Ja pärast seda läks kõik perese. Aga mis järgmiseks siis? Mingi suur plaan peab ju veel olema tagasuskusvaruks? Saaks puhata natukene, et rohkem kui 2 päeva. Ja ma loodan, et ma saan seda teha septembris ja siis vaatame edasi, mis saab. Aitäh teile! Väga meeldib! Mikkel. Kaarel olen. Kaarel, lihtsalt jumal! Ma mõtsin üli pikalt, nagu kumb see nüüd on siin. Nii.